キスの件は。おー、シラフじゃ恥ずかしいからさ、もっと酔ったらしてあげる。Finalmente o beijo mais esperado dos animes aconteceu, e eu já sabia que a Mappa ia fazer isso, mas sem dúvidas a cena ficou muito engraçada. 俺今日ファーストキスしちゃうんだ。キス？デンジ君、誰かとキスするの？しません。デンジ君キスしないの？しまーす。おや、気持ちいい。柔らかい柔らかい。なんだこれ、舌じゃない、ゲロだ。トラウマだなこりゃ。栄養になればもう飲み込む癖があるんじゃ。